stone dog. Nah. 26 video. Yeah. Sit. Not the dog. Oh god. Dog. No anna kuuma. Ja läinud ongi, see on viimane kord. Läinud ongi siin soos. Ja läinud ongi. Toog on kadunud. Nojah, see on viimane kord, kui te asfalt näete selles suhtes. Seksikas lauljatar Eliisa Kolk näitab figuuri. See, uskuge või võtta, see on mu klassi jõde nagu. Seksikas ja nooruslik laulja Eliisa Kolk postitas Instagrami pildi, kus poseerib ihuvärvi podisuitis. No mis siin siis on nii seksikat nagu? Fun fact! Aastaid tagasi Eliisa Kolk oli selline neiu, kes kandis oma rinnahoidjates igasuguseid sokke ja muid salfrätikuid. Olid ajad. Ühesõnaga, täna oli selline lugu, et ma hakkasin linna minema. Ja siis ma otsisin oma mingid autovõtmeid pool tundi taga ja siis ma avastasin, või noh, mitte mina ei avastanud, aga Age avastas, et autol on uksed lahti. Selle ta avastas niimoodi, et ta vaatas köögi aknast välja ja siis ta nägi, et peeglid olid lahti. Kui peeglid on lahti, siis järelikult on auto uksed lahti. Kui peeglid on kinni, siis on auto uksed kinni. Ja ühesõnaga ma jätsin oma autovõtmed, jätsin autosse ja, või noh, mitte võtmed, vaid kaardi. Ja see oli mingi 2 päeva vedeles automaja ees niimoodi, et keegi oleks võinud lihtsalt selle võtta ja nahku ei sõita sellega, nii et noh, un laku, aga samas suht laku, et et keegi nahku ei pand. Ja nagu igasugused ägedeid nagu seikasid on olnud. Kõige meeldejäävam on muidugi see olnud, kus kõigepealt oli üks rekkajuht on ju, nii, me olime 2 kesi ja siis see rekkajuht sõitiski mingisugune soliidne, ma ei tea türa, ma arvan, et mingi pargent kilti sõitis minu ees niimoodi, et ta sõitis kuredi selle keskjoone lähedal, nii lähedal, et temast ei olnud võimalik, lihtsalt ei näinud möödana, nii julm. Ja ma läksin jumala kettesse ja ma mingi sõimasin teda nii räigelt seal kuredi autos vaata, mingi lõugad, et türa kao eest ära vaata. Ja lõpuks ta pani, saate aru, see vend pani suuna tule, pani sisse, et ma saaks mööda minna vaata, et aala, et kedagi eest ei tule. Ja ma läksingi möödasõidule ja siis kui ma hakkasin jõudma sinna rekka ette, siis ma nägin, et türa seal on kiiruskaamera ja türa see vend on totaalne munn. Ja selle peale ma lihtsalt panin veits kaasi juurde, sõitsin tema ette ja see vitupea kiirendas, et ma jääksin kaamerasse ja saaksin trahvi. Ja ma tõmbasin talle reaalselt ette ja ma panin põhimõtteliselt blokki. Ma ei kujuta ette, kuidas see vend oma rekkaga pidama sai. Ma ei tea, kas tal ei olnud seal reaalselt koormat peal või mis teema oli. Aga igatahes ta mulle tagant sisse ei sõitnud. Ta pani oma kuradi täis tuled peale ja lasi räigelt signaali, aga mul oli sit või moos, sest türa. See vend on lihtsalt aju vaba nagu. Kes see teeb nii nagu? Ma saan aru, et sul mingi naine ei anna sulle nikku öösel, aga türa see ei tähenda seda, et sa peaksid mingi teiste inimeste mingisuguste kuradi elude ja mingite kuradi rahakotiga nagu mängima hakkama vaata. See on lihtsalt aju vabana. Nüüd norm. Nojah, mis on aga? Ma ei tea. See on suht aus liha. Minu soovitus teile, kui te tahate liha süüa ja mis iganes, tahate nädalaega viie, kui te elate 2 kesi ja te tahate 2 peale söönuks saada korralikult, niimoodi, et iga päev on toidukõrvale liha, väga lihtne, minge nädalavahetusel turu peale ja turg on mingisugune kella 2 vist lahti ja minge osta turu pealt endale liha. See on sitaks nice. Miks see on nice on sellepärast, et kui poes maksab 0,5 kilo mingisugune 5 euri, siis turu pealt te saate kilo mingisuguse 3 euriga kätte nagu, et see on suht räige, mis kuradi hinnavahed on nagu. No nii, aga ma arvan, et nüüd on õige aega. Tahad kinki või ei taha? Kingid enda sohvi mulle. No ei küll võta üks, ühe võid võtta. Ma lähen vaatan, ma lähen, paps läheb vaatan. Paps läheb kohe vaad. Ma näen siin. Ma näen, et ma läheb. Ma üritan
mitte aadud esine. No nii, härrased. Ja Preili, mis sa arvad, mis ma sulle kingin? Mis sa arvad? Kommi vaki. Mis sa arvad? Polegi midagi või? Lambist lihtsalt. Abi ja ettepanek või? Arvad või? Head naljati. Väga ei kannata. Aga noh, veits nagu ei kannata. No mis sa arvad, mis siit tuleb praegu? Kommi pakk. Draakoni kommid või? Mul on selle tegelikult midagi eriti hea. Ma panin tähele, et sul on nagu veits mäluga probleeme vaata. Sul on veits mäluga probleeme vaata. Ja siis ma mõtlesin, ma toon sulle ühe kõva ketta vaata. See on suht nice. Kõva ketas. Unlucky. Ei sobi. Mingi unlucky ju, mingi ei sobi ju. Ei sobi ju. Kus saab ta ka? Ma ei tea, poest saad. No see on see rahest. Jah, mingi sobi ju. Et saada toimima, pean ise ostma. Okei, selg. Mitä vittu? Oh my god. Mitä vittu? Vaata, tegelikult mul on veel. Okei, tegelikult mul on veel. Mul on veel tegelikult. Lase, ma nutan veits, on ju. Ootake, tõmbab siin lähemale. Ups. Ma jamasin selle ära. Nii. Ümbes normaal. Näe, alustame algusest. Kõigepealt. Sa vingusid, et sul on vaja hädasti uut klaveri. Klaveri. Palun. Aitäh. Nii, tahtsid kaablit. Kaabel on ka olemas. En loobib ju. Ja kuna sul on mingi sitane rokati hiir, siis paps teab, mis on hea. Eks ole? Paps teab, mis on hea. Ma olen küll nii hea kingimeister, et ma isegi ei võtnud hinduma. Aga näed, palun. Skaff veits on, aga unlucky. Ja kuna sul on veits mälu ka vähe, mälu on sul ikkagi veel vähe, siis üks hea HyperX. HyperX ka. Nii. Ja ma lähen vaatan, kas jõuluvana tõi ka äkki juba midagi ette ära. Kas tõesti jõuluvana tõi ka juba oktoobrikuus midagi ette? Ma kohe lähen vaatan. Need on mingid käepuused. Kappa kaabel. Ja või. Saad süüa tegelikult. Miks seda kingib mulle söögi, et äkki nagu toob mulle? Ja ei sobi. Paps toob juurde ja ei sobi. Ja ei sobi. Ikka on unlucky. Ja ei sobi. Igatahes näe. Neli fänni. Mul on fänni. Neli fänni, sest sul ei ole mitte ühtegi fänni. Ja monitor. 24 tolli. See on 75 hertsine. See on 75 hertsine, siis see on väga hea kuva. Don't drop it. Yes, it's very good. Are you happy? Yes. Very good. She's happy now.
60 hertsi, viis ka nahkuid. Ei, see on 75, see on 75. 144 oli liiga kallis, et oma naisel osta, sest siis mul hakkas juba rahast kahju vaata. Siis ma mõtlesin, et türa, ma ei osta naisele kallimat monitori, kui mul endal on. Ja siis ma mõtlesin, et läheb 75, läheb 75, et Mis te arvate, et mul see See ei käi väga kiirelt või? Mida veel?